Ke a o dumedisa momamedi wa tshebeletso ya lesedi o sengona ka thuso ya moya o halalelang re bale lentswe la modimo le hore le fumanang wa Eksoda kgaolo ya 20 temana le 16 o seke wa etselletsa wa heno ka leshano lena ke lentswe la modimo mme re kope modimo re tsamaisa ntate ya lokileng lena ke lentswe la hao re le badile empa le hloka tlhonolofatso ya hao ako le tlhonolofatsa le santsaneng le ya ho momamedi meletse mosebetsi ka moo le laelang ka teng bua morena mohlanka wa hao mametse ka lebitso la morena Jesu Kriste amen. Bekeng ena ke tla rata hore ka tataiso ya ona modimo re shebe taba ena ya ho etselletsa re nto sheba leshano ka bolona mme re kwale beke ka ho sheba kgaso ya leshano lena le diketseletso ka moo di lematsang batho ba bang ka teng temana eo re badileng ha e kgalemele fela ho bua leshano empa le bonojana ba ho bua leshano e leng ketseletso. Mohlodi wa molaona o tswa ka hara lekgotla la ketsamelao ya Bajuda ka lebaka la hobane ba hetene ba neng ba dikile Israele ba ne ba ena le melao e neng e sireletsa baqosuwa ka hohle maemong a mang ba qosang ba ne ba bile ba sa dumellwa ho fana ka bopaki mme a qoswang o ne a nkuwa le molato fihlela ho ka ba le sepa ka molato wa hae ho ena le ho nkuwa a sena molato fihlela lekgotla la dinyewe le bona le molato ka nako tseo ho ne ho sena diteko tsa laboratory tseo re neng re tla emela tlaleho ya tsona kapa ditlamorao tsa tsona kapa kgatiso ya menwana ho ne ho sena bopaki ba video e neng e tla bapalwa ho beha moqosuwa sebakeng sa tlolo ya molao ya molato o ne a qoswa hodima bopaki ba paki le nngwe e be ho lekane mona modimo laela sena ho sireletsa motho ya ka iphumanang a etselletswa matsatsing a paki ne le motho wa bohlokwa ke ka ho bileng ha kenyelletswa molaona wa hore o seke wa etselletsa wa heno ka leshano taba ena ya ketseletso e bolela hore o bua ditaba tseo e seng nnete o sena mo o ka di thehang teng mme re boela re bona hore hape ka mora dilemo tse 40 ha melao ena e phethwa hape ho Deuteronomy kgaolo ya 5 temana 20 taba ena ya ketseletso e sa boetse e phethwa jwalo hape ketseletso e susumetswa ke dintho tse pedi e ka ba lehloyo ho eo kapa lehloyo leo motho nang le lona ho eo mo etselletsang ebile e ka ba lebaka la seo se tshepisitsweng le molemo o tla una ka ditlamorao tsa ketseletso eo. Albert Mola o ngola mantswe a sisimosang haholo ka taba ena ya ketseletso o re ha ke moqotsa hlomphong ya botjhaba ba botho mo seriti sa motho se bolelang sohle mme bophelo kapa lefu le tsona fela tse setseng ketseletso e ka isa mo motho a lahlelwang ke bophelo nnete ha e bui ka mehla ke wa heno hobane ketseletso kapa ketsahalo e le nngwe fela ya ketseletso e ka senya kaisano entle e neng e le teng ke a moqotsolla ketseletso e beha toka tlokotsing ketseletso e ka lematsa ebile e ka ba ya bolaya senang molato ketseletso e ka dubakanya le ho senya bophelo ba motho ke ketseletso eo qetellong e ka isa mo batho ba hlokang tshepo ho seo toka e se emetseng melao ya rona jwalo ka Afrika Borwa ile ya thewa hodima toka le bokreste ke ka ho pejana ho neng ho dumellwa hore paki a ikane ka lentswe la modimo hore e tla bua nnete mme o no tla fumana ka hara lekgotla le leng la dinyewe ho ena le bebele eo paki lokelang ho beha letsoho hodima yona e re modimo nthuse ke bue nnete ka jeno ketseletso e lobokantse bophelo ba batho ba bangata mohau wa morena Jesu Kriste o be le lona bohle amen. Ntate Moruti Motansi Samuel Makhele re a leboha ntate ka molaetsa o matla o seng hona hopolahle wena momamedi motle o badile bukeng ya Eksoda kgaolo ya 20 temana ya 16.